Tervitan sind siit Eesti Rahva Muuseumist, mis nii sisult kui vormilt on üks põnev ja salapärane akende süsteem. ERMi püsinäitus kohtumised räägib oma külastajaga läti, soome, saksa, inglise, prantsuse, ukraina ja vene keeles. Aga kahtlusteta näeb Eesti rahva ja Eesti inimeste lugu kõige paremini rääkides eesti keelt. Kutsun sind 22. juunil siia ERMi kohvikusse Pööriöö, kus salvestame järjekordse peatüki vestlussarjast Võime rääkida, mis seekord kannab alapealkirja Keel kui aken ühiskonda. Siin kohtud erakordsete ja põnevate inimeste ning nende lugudega, miks õppida eesti keelt. Tule kuula ja räägi kaasa. Wiedemanni tegu. Ära inise, ära kobise, ära halise, ära isise, ära kähise. Vaid mögise, mugise, sagise, tuhise, mõmise, susise. Ning asu ümisema, tärisema, susisema, ragisema, sumisema, jäsisema. Laulu, mis aastaid soontes on sogisend, kõhus on korisend, naabrina nohisend, sõbrana sabisend, sõrmedes sulisend, tukka all tilisend. Mooses. Mõnulev Mooses, mis paneb su maiselt mõmisema, uskuvalt kõmisema, lõbusalt lorisema, kibedalt kurisema, naervalt nahisema, ootavalt norisema. Kas kipub nurjema, nurisema, et Viidermann, mitte Viidermann, ei teinud oma tööd pitsavääriliselt. Selle asemel, et siin niimoodi pobiseda, iriseda, iniseda, nägiseda, tõbiseda, hubiseda või lihtsalt kiriseda, võiks elutervelt kliriseda, tiniseda, miks mitte ka tinistada, kuristada, kulistada, isegi lehiseda. Viimase puhul pidagem siiski meeles, et lehisema ei satuks lehisema. Ega ehis ema, ega ema lehis. Helisev küsimus Ferdinandile. Kas vaid Tartumaal kiputakse kädisema, kidisema, kisisema, märisema, pärisema, pisisema, pogisema, sasisema, särisema, sibisema, kubisema, nunisema, husisema, hünisema, hürisema ja hüsisema? Või võib neid hirmus ilusaid sõnu mujalgi veel kohata? Ja suur aitäh teile, esines Jaan Maalin ehk siis luulur ja kõlasid 2 luuletust, 2 kõlaluule teost. Wiedemanni tegu oli kõigepealt ja Mooses oli siis teise pealkiri. Ja kõik see põhines siis onomatopoeetilistel sõnadel. Seda me täna siin teeme, räägime keelest, tervitused kõigile, kes on asunud seda ülekannet järelvaatama või siis on täna tulnud siia saali, et saada sellest vestlusest osa. Meie siin Eesti Rahva Muuseumis salvestatav vestlussari pealkirjaga Võime rääkida on jõudnud teise osani ja selle alapealkiri on Keel on aken ühiskonda. Me räägime täna keele kasutamisest, keele õppimisest ja kõigest sellest, mida keel
keele valdamine, keele õppimine meile pakub. Ja ka loomulikult kõikidest nendest pingetest, mis ühiskonnas tekivad seal, kus keele rääkijad teineteise keelt või teineteise mõtet hästi ei mõista. Ja mul on väga hea meel selle väga toreda seltskonna üle, kes on siin täna minuga koos laval, et oma kogemusi, oma teadmisi, oma mõtteid jagada. Aga siis publikul on ka kindlasti oma roll. Teid ma kõiki tutvustama ei hakka, palun vabandust. Loodan, et te andestate, aga siin lava peal oli, et tutvustan ära küll. Kõigepealt minu kõrval istub siin Selal Ildrim, kes on siis rahvuselt kurd ja täna siis Tallinna Laagna gümnaasiumi matemaatikaõpetaja. Jekateriina Linnamäe, näitleja, siis eesti keele huviline Ritvars Menniks, edasi Pjotr Šuškov, Raadio 4 toimetaja ja Erle Nõmm, koolitaja ja publitsist. Suur aitäh, et tulite sellel jaani eelsel ajal, siis kui päev istub parasjagu oma pesas ja on need kõige ilusamad ja valgemad päevad. Võiks olla selline saunamineku meeleolu, vähemalt, ma ei tea, meil eestlastel. Kas te olete ka nagu teisest rahvast või teisest rahvusest olles? Ildrim, tead, mis asi on sauna minemise meeleolu? Tean. Mul on päris palju Eesti sõpru ja nendega käisin saunas ka. Oled käinud ühe korra? Ühe korra? Käisid ära ja nüüd ma olen käinud, rohkem ei ole vaja. Hoidke mind sellest. Tegelikult oleneb kohast, aga ma käisin mitu korda, mitte ainult üks kord. Aga see on meie jaoks päris huvitav ja Türgis sellist asi ei olnud. Ma kujutan, et teil on natukene teistmoodi asi. Olgu peale, me ei taha rääkida saunast. Me räägime keele õppimisest ja räägime siis nii, nagu ma sissejuhatus lubasin, natukene nendest ristumispunktidest, kus keele oskus kas annab või mõnikord ka võib-olla midagi võtab. Jõuame seda siis tänase saate või tänase vestluse jooksul kaaluda. Natukene räägime sellest ka, kuidas teie keele nii-öelda oskus on kujunenud. Pjotr, sina tulid Eestisse natukene rohkem kui 10 aastat tagasi ja tulid Moskvast. Täpselt nii. Miks sa tulid Moskvast Eestisse? See lugu on hästi pikk, mina räägin lühidalt, et kui ma olin 12 aastat vana, ma olin esimest korda Eestis koos vanematega, see oli tavaline suvereis, me olime Pärnus, Viljandis, Tallinnas, aga mina mäletan hetki, kui ma seisan seal Pärnus hotelli trepis ja saan aru, et mina tahan siin Eestis elada. Mina sain võrrelda pärast erinevatega riikidega, aga Eesti oli alati mu südames. Ja mina alati lugesin erinevad ajalehed, raamatuid, alguses vene keeles, Eestist, Eesti kultuurist ja mina olin käinud aastas vähemalt 3-4 korda Eestis. Ja mina mäletan, nagu me oleme talvel Pühajärve Põhjakeskuses ja mina seisan seal baaris järjekorras ja mina kuulan, nagu inimesed tellivad toitu eesti keeles ja mina unistan, et tuleb mõni päev, millal mina saan samamoodi eesti keeles oma seapraadi tellida. Ja see päev oli ja see päev tuli. Kus kohas sa esimest korda tellisid eesti keeles seapraadi? Esimest korda mina tellisin Pühajärve spa hotellis toitubaaris 9 aastat tagasi. Väga tore. Väga tore. Ja sealt edasi mina tean sind telemajast, kus räägiti alati, et täna on kõik hästi, sest et Peetja teeb heli ja nüüd oled sa Raadio 4 juhid seal saadet, hommikuprogrammi oled sellised. Ja, no see oli pikk plaan koolida Eestisse ja 10 aastat tagasi natukene rohkem, nagu sa ütles, et mina koolisin Eestisse Viljandisse, kus ma õppisin Viljandi Kultuuriakadeemias, pärast ma koolisin Tallinnasse, mina leisin vägevat tööd ERR-is, kus ma tegelesin 2 valdkonnas, enne pigem helivaldkonnas, natukene vähem ajakirjanduse valdkonnas. Nüüd elu muutus teistpidi, mina tegelen ainult mitu aastat juba Raadio 4 hommikutoimetuses. Väga tore. Ritvars, sinuga oleks natukene nagu teistmoodi. Sina hakkasid eesti keelt õppima nii, et sa Eestis üldse ei käinud. Või see ei olnud nagu koht, kus sa õppisid eesti keelt Eesti. Sa õppisid eesti keelt Lätis. Kuidas see lugu oli? See ei ole nagu õppimine, see on lihtsalt nagu kuulad ja siis nagu, said aru. Mida sa siis kuulasid? No telekat vaatasin, raadiot kuulasin. Lätis igal pool ei näe ja ei kuule Eesti telekat ja raadiot. Vabandust.
et elasin piiri ääres 15 kilomeetri kauguses ja siis sai näha Eesti telekat ja kuulda raadiot. Ja siis nagu... Sa elasid Eesti piirist 15 kilomeetri kaugusel ja siis lihtsalt vaatasid eestikeelset saateid? 15 kilomeetri kaugusel. Ja lihtsalt, mingid muud saadet ka vaatasin neid mitte ainult eesti keeles, läti keeles ja lihtsalt hakkasin vaatama, hakkas meeldima nagu. Mis saated, teeme siis väikse kontrolli, mis saated need olid, mis sa vaatasid? Kui ma olin laps, siis lapse programmid olid Eesti telekas paremad kui Läti telekas. Tõsi, jah? No ma ei tea, nagu lapsena on... Tundusid huvitavamad? Naljakamad võib-olla olid nagu. No rääkisid naljakat keelt sinu jaoks võib-olla selle pärast. Muidugi, jah. Ma ei tea, Membo Tembo, kas te oli saade nimi või nad on nagu... Membo Tembo oli päriselt saate nimi, seal oli 2 ahvi, kes jõurasid Tallinnas Kadrioru pargis. Ja siis ma mäletan, kus on mingi suur, see ei ole nagu karu, aga tal oli sõber kana või see oli kukk, ma ei mäleta juba. Suur selline karval, see oli Leopold. See oli Leopold. Aga sul jäi rohkem meelde kana, ma saan aru. See oli nagu minu silma ette on nagu see suur plaan selles kanas, nagu see, kana on väike, aga nagu teksti suure pildi, siis ma olen väike laps, mis? Aga kuidas sealt siis, kuidas see nagu keele, nagu arusaamine keelest siis nagu tekkis? Sest ma saan aru, et telekas lihtsalt näitas, mis hetkel sulle siis tundus, et sa saad sellest kõigest aru? Või kuidas see sulle nagu selgeks? Üks tõdi mul lätlanna küsib, mis sa passid selle teleka ees, sa mitte midagi järgi saa. Ja siis ma mõtlen, diktor ütleb, et klassikaline muusikakontsert tuleb. Ja kui hakkab tulema, siis ta, kui sa saad aru va? Jaa, mina saan aru, et ma ei tea. Ma saan aru, siis külast hakati imetlemas käima seda last, kes vaatab. Oskab eesti keel. Keegi ei. No väga tore. Suur rõõm, et sa täna siin oled, Rit Vars. Jõuame sellest eesti keelest ja eesti keele ka seotud nüanssides sinu puhul veel rääkida. Ja Katriina, sina oled selles mõttes väga huvitav, et sa oled ju lõpetanud lavaka ja ainult väga natukene mänginud vene draamateatris, mis oleks olnud justkui loogiline, sest et vene keel on su emakeel, eks ju, sa oled Lasnamäe tüdruk, aga päriselt eesti keelt hakkasid õppima või nii-öelda kindlasti õppisid varem, aga said eesti keelega nii-öelda sina peale rohkem just selle sama lavaka ajal. Jah, täpselt nii. Ja nüüd mängid Eesti tükkides. Miks? Ma arvan, see kujunes nii välja ja ma tahtsin ka, kui ma lavakat lõpetasin, siis ma puhtalt teadsin juba, et ma tahan Eesti teatrit teha, sest see pakkus mulle rohkem huvi. Olid tõesti head teatrilavastused. Vene teater tol ajal elas väga sellist ebakindlat aega ja ega mul sinna ka ei pakutud väga rolle ja ma kohe pöördusin Eesti lavastajate poole, et ma tahan Eesti teatrit teha ja võtke mind mängima. Nii läks. Hakkasin Eesti seriaalides mängima ka ja filmides ja kuidagi ma mäletan mõni aasta hiljem, ei läinud palju aastaid, 3 võib-olla, et mind juba nimetati Eesti näitlejaks, et seda hetke ma mäletan. See väga tegi paid mulle ja et... Tundsid hästi nende sõnad? Jaa. Väga tore. Erle, sina oled väga palju tõlkinud teoseid siis vene keelest eesti keelde, mis tähendab, et see vene keele suhe on sul kuidagi eriline. Mis hetkes see algas? Kus tekkis selline sügavam huvi vene keele vastu? No, kuulates kõiki eelpool kõnelejaid, vist on ühine nimetaja see, et selleks, et sul tekiks mingi side selle keelega, selle võõrkeelega, peab sul käima mingisugune emotsionaalne klõks. Eks see on kas seotud mõne inimesega, see on seotud selle keele kõlaga. Pärnu puhkekodutrepiga. Eks ole. See võib olla seotud tõepoolest mingi kunstiteosega, kirjandusteosega. Ja ma täna hommikul mõtlesin selle peale sügavalt ja mulle meenus tegelikult üks asi, mida ma tõesti isegi nii väga ei osanud selle kõigega seostada. Ma arvan, et nii see algas. Ma õppisin väga varakult lugema ja esimeseks klassiks olid mul kõik igasugused seiklusjutte maalt ja merelt läbi loetud. Ja siis ma kuskilt leidsin kodust ühe väga paksu raamatu. See raamat on mul siiani kaasas, ma olen seda kõikidesse korteritesse kaasa vedanud.
see oli venekeelne raamat ja see oli Läti rahva muinasjutud. Täna selgus, et see on ilmunud aastal 1956, ammu enne minu sündi. Ma lappasin seda raamatut, sest mul oli kõik eestikeelsed raamatud läbi loetud. Ja see tundus lihtsalt niivõrd põnev, sest need illustratsioonid olid niivõrd ilusad. Kõik need kuradid, kes seal põrgus põlesid, kõik need paleed, kõik need printsessid. Ja ma mõtlesin, et mida ma saaksin teha, et ma saaksin sellest aru. Läksin vanemate juurde, need vaatasid mind ilmselt, et oi jumal küll, et nüüd veel vene keelt vaja siin, et tead, katsu kuidagi küll kunagi. Ja siis ma mäletan, et olid esimesed vene keele tunnid koolis. Ja ma kogu aeg mõõtsin, mul oli see kogu aeg meeles. Ma mõtlesin, et kas nüüd ma oskan seda nii palju, et ma saan selle raamatu juurde tagasi tulla. Ja kogu aeg mõõtsin seda. Ehk siis, mis mõõtsin tähendab? Võtsid raamatu ette, proovisid lugeda lihtsalt? Ja ikka ei saanud nagu aru. Ja siis ma mäletan seda väga täpselt, kui mul käis see klõks, et ma sain aru, et ma ju vene keele kõla juba ju kuulsin koolis, eks ole, ju õpetaja õpetas. Aga ma sain järsku aru, et selles keeles kirjutatakse teistmoodi, kui hääldatakse. Ja siis ma isegi mäletan mingit sellist mälupilti, et ma vaatan seda ja järsku saan sellest lausest aru. Sest mul tekib see, Ja ma arvan, et see andis nagu 2 väljundit. See andis selle, et ma hakkasin armastama pakse raamatuid. Mida paksem raamat, seda parem. Ja see on samas väga ohtlik, sellepärast, et suur osa kirjanikke vajub ära. Nad ei suuda seda paksu välja kannatada ise. Neid saavad natuke grafomaanid, nii et kui paks raamat on hea raamat, siis on see kohe väga hea raamat. Absoluutselt. Ja teine asi, see andis mulle mingi veendumuse sellest, et kui sa loed, siis sa tegelikult hakkadki aru saama. Nii et keskkoolis ma võtsin samamoodi ja tegelesin inglise keelega. Ja nii on see kuidagi nagu läinud. Kas sa mäletad ka mõndagi lauset sellest nii emotsionaalsest raamatust sinu jaoks? Et kas sul siiamaani on midagi meeles, mis sa esimesena sealt välja lugesid? Ei, seda ma ei mäleta. Niisugust assotsiatsiooni mul ei ole, aga mul on lihtsalt läbi selle pildi, et see oli lihtsalt niivõrd ilus ja järsku see abrakadabra nagu avaneb ja sa mõtled, et oho. Päris hea. Sina oled tulnud Eestisse Türgist ja oled, nii nagu ei ole põhjusteks ju salata, oled põgenik. Tulid Euroopasse nii nagu on proovinud oma elu siin leida väga paljud inimesed. Enamasti on läinud sinu rahvuskaaslased suurtesse riikidesse. Miks sina Eesti valisid? Jah, me põgenesime Türgist poliitilisel põhjustel. Naine oli vangis, ma olin põgenik 3 aastat juba. Me põgenesime paadiga Kreekasse ja 2 kuud elasime Kreekas. Meil oli aega otsustada, kuhu minna. Ja ma vaatasin internetis, ma õppisin Türgis arvutiõpetajaks, töötasin 2 aastat ka. Ja siis mõtlesin, Eesti arvuti on nii populaarne, et ma lähen Eestisse, teen arvutitööd. Ja sellepärast olin Eestisse. Ja kui ma hakkasin uurima Eesti kohta, kes on eestlased, kus on Eesti, ja see oli kirjas, ma ei tea, kas olete näinud ka, eestlased on külmad inimesed. Olete nõus sellega? Mina olen väga külm. Ma ei ole... Ega te ei peaks naerma niimoodi. Nii? Ma ei ole nõus sellega. Et kui tulin siia, hakkasin õppima eesti keelt ja vaatasin, et see on väga hea viis inimestega sõbraks saada. Et kui sa oskad eesti keelt, siis tema jaoks ei ole oluline, kes sa oled. Või mis riigis sa oled. Või mis näha värviga sa oled. See ei ole nende jaoks oluline. Kujutage ette, kui ma hakkasin õppima eesti keelt, paar sõnad, ma tahaks seda näidata, et lähed poodi, ütled head aega lihtsalt, siis seal teenindaja ütleb, sa räägid nii hästi eesti keelt. Aga tegelikult 2 sõna. Ütlesid head aega lihtsalt. Head aega. Aga vaatasin, see inimesele väga meeldib. Ja mõned ütlesid, aitäh, sa õppisid eesti keelt. Aga miks ma ei õpi? Õpin küll. Ja sellepärast hakkasin õppima eesti keelt. Väga tore, väga tore. Sa hakkasid õppima 5 aastat tagasi umbes? Jah, 5 aastat juba. Kuidas sa õppisid? Kuidas õppisin? Vaatasin kõik need enne 13 seriaalid ära. Kõik peaaegu. Hakkasid otsast teadlikult vaatama? Jah, umbes 1000. Seeriad või?
1000 seeriat. jah. Seal midagi sellist on. Okei. Kuidas see siis nagu välja nägi seal? Sa võtsid, panid selle käima, tuleb Alma, räägib midagi. Kas sa oli tiitrit ka? Vaatasid sa tiitrit? Tule, uks on lahti ja, ja see Laine, ta kogu aeg vaitleb selle vaene Krissuga ja Laine on tõesti, ta on nagu minu vanaema, et minu vanaema oli ka selline, et hakkas mulle meeldima, et see oli jah, seal oli kirjas, et elulugu, Eesti elulugu. Mina tahtsin seda teada, et mis toimub Eestis, kuidas eestlased elavad. See oli väga hea viis tunda eestlasi, kuidas nad elavad. Ja tõesti, sul on võimalik võrrelda ka, et mis toimub 20 aastat tagasi ja kuidas elu muutub, et mis toimub praegu. Ja tegelikult algus oli natuke igav ka, sest Türgi seriaalides kogu aeg juhtub midagi, aga siin... Ära muretse, seal ei ole kunagi Õnne 13 midagi juhtunud ja see ongi see, mille pärast me armastame. Sellepärast eestlased seda armastasid, seal ei juhtu kunagi mitte midagi. Välja arvatud üks kord, kui oli tulistamine. Aga see oli ka juba 4 või 5 aastat tagasi. Ja. Aga väga tore oli. Me Almaga ka kohtusime, et oli väga tore. Ja õppisin. Mida see sulle, ja see on nüüd üldine küsimus, millele tahaks nagu otsida neid mõtteid, vastuseid, mida eesti keele õppimine on sulle andnud? Esimene asi, mina olen põgenik. Pagulastel on kogu aeg selline tunne, et kas mind tahakse siia. See on väga suur mure. Kõigidel pagulastel on see olemas. Et kui sa räägid eesti keeles, siis sul enam see tunne ei ole. Kõigepealt sa ei tunne enam võõrana. See on väga, väga oluline. Ma ütlen seda välismaalastele või pagulastele ka, et kogu aeg. Kui te tahate kohaneda, õppige eesti keelt ja kõik. Näiteks, kui ma sõidan siit Saksamaale, kui ma tulen tagasi, et seal Läti piiril, et sõidan sisse Eestisse ja siis ma tõesti tunnen turvaliselt, et see on minu kodumaa. Ma räägin eesti keeles. Kui siin juhtub midagi, siis ma saan seda lahendada. Et selline tunne, et ma sain kindlasti ja teiseks eestlastega, kui sa tahad sõbraks saada, see on väga hea viis. Kohe nad võtavad omaks. Ütled lihtsalt head aega või tere ja juba. Ja, kohe. Näiteks kui autoga liiksuses, kui toimub midagi, siis kui ta tuleb välja, siis kui sa räägid temaga eesti keeles rääkima, siis asi kohe läheneb. Kõik. Näiteks, vabandust, üks asi veel, et kui ma hakkasin korterit otsima, et meie välismaalased mõtlevad, et eestlased ei taha korterit anda välismaalastele. Aga mul ei olnud sellist lugu, et ma helistasin ja ütlesin, et mul on korterit vaja ja siis kohe nad andsid mulle. Läheb lihtsamalt. Peetja, mis sina oled saanud selle 10 aasta sees, mis sa Eestis elades oled seal eesti keelt õppides, eesti keelt kasutama hakates saanud? No, mina alustasin enne kolimist. Ma mäletan, et minul oli... juba Moskvas? Jaa, juba Moskvas. Mina alustasin, mina ostsin raamatupoest õppikuid, millega mina alustasin õppima eesti keelt. See oli väga elementaarsed õpikud loomulikult, aga ilma praktikata ma ei saanud mitte midagi. Ma mäletan, mina kolisin Eestisse, minu esimene peatus oli Tartu. Mitu päeva ma olin siin Tartus, kui Tartu Ülikoolis oli orienteerimiskursus ja pärast me kõik Viljandi tudengid tulime Viljandisse. Ja ma sain aru, et mina ei tea mitte midagi. Okei, mina õppisin midagi, aga ma oskan ainult kartulit tellida McDonaldsis, mitte midagi rohkem. Ja oli vaja rääkida inimestega kogu aeg ja mina ütlesin, et okei, räägime eesti keeles. Kui mina räägin valesti, ärge hakake minuga inglise keeles rääkida. Räägime tegelikult eesti keeles. Kui ma ei saanud aru midagi poes näiteks, kassapidaja mina ütlesin head aega, ta vastas midagi, ma ei saanud aru. Probleem, ma tulen koju, mina uurin, mina leen üles internetis, mis sõna see oli, mida see tähendab, kuidas seda võiks kasutada. Niipidi. Ja samm-sammult eesti keelt sai selgemaks ja selgemaks. Ja mina mäletan hetki, kui ma istun seal Viljandi Kultuuriakadeemias,
see õppimine oli inglise keeles. Pärast mina õppisin ka EMTA-s, see oli juba eesti keeles. Aga see oli hiljem. See minu õppimine Viljandis oli inglise keeles ja mina mäletan, nagu me istume seal. Mina olin ainuke inimene, kes ei oligi Eestist pärit. Aga terve protsess oli inglise keeles. Ja mina mäletan, tuleb sisse meie kursuse kuraator ja ütled, et kelle oma auto pargitud valesti väravate ees, parkige palun teistpidi. Ja ma mäletan, ma sain aru seda. Ma sain aru iga sõna, mida oli öeldud. Vot see oli esimene hetk, kui ma sain aru, et okei, see protsess käibki ja nii. Aken sellesse ühiskonda mingil kombel on juba avanenud. Ja. See oli vist paar kuud pärast algust. Ja pärast mina lihtsalt rääkisin inimestega niipidi. Ma ei ole kunagi käinud keeldukursustel. Mina lihtsalt samuti vaatan telekat, loen raamatuid, räägin inimestega tööl ja praegu mina juba oskan kõikidega rääkida. Mul ei ole üldse piiranguid ja sama tunneid, et sa saad, vahel ei ole millised probleemid võib juhtuda, sina tead, mida tegema ja sina oskad inimestega rääkida. Vot see ongi kõige tähtsam asi. Kateriina, sa oled tallinlanna, ehk siis sündinud Tallinnas, sinu ema on siin kasvanud. Ja kas sündinud Tallinnas. Ja sündinud Tallinnas, sinu vanaema tuli kunagi peale sõda Eestisse. No, nagu noorukina, jah. Vanaema, vanaisa tulid Peterburi kandist kohe peale sõda ja vanaema oli veel nooruk. Aga hästi paljud Lasnamäel kasvanud, Lasnamäel koolis käinud, sinu vanused inimesed ei ole eesti keelt ära õppinud. See on kurb, ja mis teid puudutab, et teie tulite ja et eesti keelt ära õppida, nagu sukeldusite sellesse kultuuri, vaatasite kõik need sarjud, telekad ja see ongi, ma arvan, see mure, et on nii palju neid vene kanaleid vanasti olnud. Ma arvan, minu see generatsioon, kes tõesti ei vaadanud televisiooni, Eesti televisiooni, et oli kogu aeg need Moskva uudised kodus ja pärast need samad sarjad või multikad vene keeles. Eks mina ka vaatasin, aga ma arvan tänu minu emale, kes kohe kohandus 90-ndatel. Ma mäletan seda hetke ka, et tuli minu juurde niimoodi ütles, et nüüd, et meil on teine riik, mis on Eesti. Ma mäletan seda hetke, et lihtsalt olid sellised jutud, et tangid sõidavad, see on ju. Siis ma 91. Ja akna juurde on ju, kus, et siin me ei näe, need olid seal kuskil, Laagna tee praegu. Ja ta ütles, et nüüd on teine riik. Mõne pärast ta näitas isegi Eesti raha, ma arvan, see natuke hiljem tuli. 92. Ja siis millalgi tuli ka laulupidu, ka erakorraline on ju. Ja siis ta viis mind sinna ja näitas, et need on need inimesed, Eesti inimesed, kes annavad neid rahvarõivaid ja ta ise läks kohe keeltekursustele, et ta nagu ei jäänud toppama. Hästi paljud jäid nagu ootama, et ehk midagi, küll me kuidagi hakkama saame, et vene keeles nii palju räägitakse. Ei, ta läks kohe keeltekursustele, ta õppis väga soravalt rääkima. Et meis oli juba nagu lahkunud perekonnast, et pärast isegi kohtas kedagi Eesti kavaleeri ja temaga väga-väga hästi rääkis, et selle suhtes jäi... See oli nagu keele harjutamise praktika mõttes või ka mingid muud? Tegelikult see on väga abistav asi ja et mulle labakas, kas seda räägiti, et leia ikka mingi peika, et siis õpib kohe ära. Aga see toimib tegelikult päris palju. Et tegelikult jah, et ma tutvusin ikkagi Eesti kultuuriga juba kodus. Nukitsa mees on minu kõige lemmingum lastefilm. Ja kõik need naksitrallid, raamatud olid, aga põhimõtteliselt keele ikkagi õppisin lavakas, sellepärast, et see praktika oli niivõrd suur. Ja siis... Eks selles mõttes, kui sa ütled nii, siis see tähendab seda, et vaatamata sellele, et emaga
oli see suhe Eesti kultuuri, siis tõenäoliselt ta kodus omavahel ikkagi rääkisite ju vene keeles, täiesti selgelt. Oma tuttavatega, sõpradega, koolikaaslastega sa ikkagi ju rääkisid vene keeles. Ehk siis sellel hetkel ongi väga raske, kui sul ei ole reaalselt kellegiga rääkida. Ja praktikat on vaja, absoluutselt. Aga mingi ikkagi see tõmme oli ka sinul rohkem siis keele ja kultuuri poole või lihtsalt näitlemise poole, et lavakasse kultuuri poole. Ma mäletan juba koolis, kui meil oli ajaloo tunnid, siis see Eesti ajalugu pakkus mulle kohutavalt huvi. Kõik need linnused, ma ei tea, see niivõrd huvitav oli. Ma isegi ühe korra pärast juba täiskasvanuna, meil olid Eesti sõbrad ja me mängisime Eesti mängu. No, ajaloo faktid, kultuurifaktid. Ma võitsin. Päriselt. Ma arvan, see huvi ja ma mäletan seda hetke ka, tol ajal oli teistsugused seadused, minu ema sai küll naturalisatsiooni kaudu kodakondsuse, aga mina peaks saama, aga tema kaudu oleks pidanud küsima isa allkirjaga, ta oli juba Venemaale läinud, ühesõnaga see bürokraatia. Ja pärast ma ikkagi pidin ise tegema ja ma olin 16, ma läksin sinna eksamitel, ma tegin briljantselt ära ja see hetk selle lipikuga, ma mäletan, ma tulen välja, ma olen Eesti kodanik. See oli selline õnn. Ma ei tea, ma nii õnnelikuna pärast, need loetud hetki olen ennast sarnaselt tundnud, et see selline õnnehetk. Kas sa, Ritvar, sul on ka mingi selline enda mingi, ma ei tea, minu jaoks on selle keele oskamine, see, et sa saad aru siin minust praegu. On see sulle midagi tähendanud peale selle veel? Et sa lihtsalt oskad eesti keelt, oled lätlane, kes elab Riias, aga oskan eesti keelt. Kas see on sulle midagi andnud? See, et sa vaatasid kunagi Vembut-Tembut, Leopoldi ja seda naljakat kana ja tänu sellele oskad nüüd eesti keelt? Ikka sa on andnud midagi, aga mulle see nagu... Ma mõtlen, et ma muutun nagu inimeseks. Ma olen teine inimene, kui ma rääkin eesti keele. Ma olen rohkem õnnelik. See on nagu õnnelikute inimeste keel võib-olla. Kui mina rääkin... Eesti keel? Ja, mulle tundub kõrvalt, nagu mina rääkin mingid teised keeled ka. Ja nad teised keeled, näiteks nagu koerad omavahel haukuvad nagu selline. Aga eesti keel on selline nunnu keel. Kõik on... Ja see on nagu mulle meeldib see, kui ma praegu rääkin, ma olen õnnelik. Kui ma hakkan teises keeles rääkima, see ei tähenda, et see peaks nagu õnne olema. See nagu tekib sellist nagu soojendust ja soojad tundetud. See on nagu mingi narkoss või? Mina tunnen... Puhas mõnu lihtsalt. Puhas mõnu. Ilma pohmellita ma loodan. Jah, sul ei ole midagi vaja. Kuulad, oled juba väga hästi. Avad suud, siis juba nagu tuleb. Sellest. Siis on puhas ikkagi kehakeemia, mis tõmbab selle keele poole. Veel on need inimesed, kus hakkavad nagu õppima seda keelt ja siis mul on praktikat. Oi, ma ootan seda eestlast, kes ta tuleb, minuga hakkab rääkima, sest ei, ma ei ootanud mitte midagi, ma surusin peale. Kohe nagu, kui hakkad kuulama kuskil, nagu Riias keegi lähed peale. Tere! Miks sa oled tulnud? Kus sa lähed? Sul keegi ei anna seda keelepraktikat niimoodi nagu, ei tule, oled väga hea poiss, tule minuga rääkima. Ei ole sellist pakkumist olnudki. Lähed ise kohale ja lähed peale. Ja siis... See Riias tuleb keegi vastu eestlased, 2 eestlast räägivad omavahel, siis sa astud juurde 3. küsid, mis nad teevad. Jah, muidugi, niimoodi, kus ma seda keelepraktikat Lätis siis saan? Kes on need eestlased, kes minuga rääkivad? Et nagu kuskil poodmaned, nagu kalad. Lähed bussijaama juures, seisavad, ootavad bussi. Ma tean, kust te lennujaamas tahate minna või? Ja, meil nagu, mis meil on? Päris tore. Eestlastele tulevikuks teadmiseks. Bussijaama tasub minna, Ritvarsi leiab. Ükskord on bussijaamas. Ükskord. Ernest, see sama küsimus sulle ka, et sulle sõna otseses mõttes siis tõlkijana annab ta leiba. Ehkki ma ei usu, et need honorarid või sissetulekud väga suured oleks, aga midagi ikkagi, eks, et see on töö, mida sa teed.
tõlkides neid teoseid, aga mida see on sulle andnud veel, et sa oled vene keeles nii sügavalt sees? Ma arvan, et tegelikult kõik tõlkijad näevad seda sarnaselt. Iga keel, või tähendab, keel on nagu mingisugune minu maailma piir. Ja mida rohkem ma neid keeli oskan, on ju, seda laiemaks see maailm minu jaoks läheb. Et ma kujutan veel ette, et kui meil näiteks oleks võimalus kiigata kusagile idamaade keeltesse, siis ma arvan, et inimesed ei oska seda ise sõnastada, seda on väga raske öelda, aga isegi, eks ole, sina ütlesid, et sa tunned, et sa oled teine inimene. Mis kultuur see on, kus näiteks Kalle Kasemaa sõnul kaameli piima kohta on, eks ole, 100 väljendeid või kui eskimod kasutavad 10 väljendeid lume kohta, eks, et see peab olema midagi sellist, mis muudab sinu mõtteviisi niimoodi, et sa ei oska seda tegelikult sõnastada, kuidas ta muudab. Või näiteks, eks ole, Uku Masing on kirjutanud ju sellest, et eestlasel on 3 minevikku. Aga tuleviku kohta pead iga kord ütlema, ma helistan sulle. Millal siis, kullake, ootan juba? Nii et midagi on siin sellist, mis on täiesti, ma arvan, sõnu seletamatu. Aga mis veel puudutab seda vene keelt, siis ma arvan, et kõik need sellised suured, paraku siuksed imperialistlikud, kolonialistlikud keeled, prantsuse, inglise, hispaania, nendel on nii lai keeleregister. See on seesama asi, et praegu terve maailm väidab, et ta oskab inglise keelt. Tegelikult on see mingisugune 4. klassi tase. Jalgpalli huligaanist, eks ole, selle Aadlimehe või Shakespeare'i keeleni on ikka öö ja päev. Ja vot see on see, mis minule selles vene keeles nagu meeldib, et see on selline, selles kultuuriruumis on tegelikult väga suur selline aukartus või see vertikaal on väga olemas. See on nii nagu, eks ole, õigeusklik ütleb, et olgu sinu päralt taevariik, meie ütleme, et puhaku ta rahus või olgu muld talle kerge. Ma arvan, siin on mingi erinevus, mis seda... Äkki sa tood mingi näite ka, et aru saada, et kuidas, just selles samas vene keeles, et kuidas on võimalik öelda midagi väga lihtsalt, aga teades või tundes selle keeles sügavust on võimalik öelda ka nii? No see on näiteks tavaline, seal on juba nagu keeleregistrite asi, aga näiteks ma võin öelda, ja nii znaju, ma ei tea, aga ma võin öelda ka nii imeu понятия. Et see on lihtsalt niivõrd... see on seesama, et kas jalgpalli huligaan või see mingisugune seal see kuskil. Ehk nii znaju on ilmselt üsna lihtne, eks ju, ja nii imeu понятия on siis sellisem keele... Ja muidugi eesti keelega võrreldes saab muidugi ka veel kolinal alla kukkuda, mis puudutab kõiki neid, ütleme seda registrit, millega mõni inimene saabki 2 sõnaga elus hakkama, eks ole, ma ei hakka neid praegu siin nagu... Sa mõtled sõnu, milles on 3 tähte näiteks? Just. Et eesti keeles seda ka nagu jälle ei ole. Et senimaani me tegelikult kuuleme, kuidas ropendatakse, eks ole, selles vene keeles, sest see register on lihtsalt nii mahlakas. See register on nii suur ja lai. Ta läheb sinna välja ja kukub sinna põrgu sügavusse. Selles maailmas on väga põnev seigelda. See, mida Erle ütleb, tuletab mulle meelde, et seal all sinu lugu selles plaanis, mis kirjeldab seda, kuidas riik, kus sa elasid, ei lasknud sul õppida sinu emakeelt. Et see on see, mida nagu selles tänapäevases maailmas need suured võimud teevad. Ma arvan, kõik on kursis juba sellega, et kurdidel oli väga raske seal Türgis. Näiteks minu emakeel, ma ei julge öelda, et minu emakeel on kurdi keel. Et mina olen kurd, ma räägin emaga kurdi keeles, aga ma ei oska kirjutada. Ma ei oska lugeda. Sest sellel ajal oli keelatud õppida. Ma mäletan, lapsepäevas oli keelatud rääkida ka tegelikult. Aga jah, et väga raske, kui sa oma emakeeles ei oska kirjutada, ei oska raamatuid lugeda, et siis kultuur on ka võõras. Kui sa tahad tunda kultuuri ja oma sõpru, eestlasi, et sa pead õppima eesti keelt. Aga türgi keel oli see siis, mida kool sulle andis, eks? Türgi keelt õpetas sulle ja sa räägid türgi keelt. Kuidas sa sellesse türgi keelde suhtud? Mis tunne sul selle türgi keele osas on, mis on sinu nagu päris keel, mida sa
oled rääkinud oma elu suurem osa ajast? Ikka türgi keel, sest mõnikord kahjuks ma unustan ära seda kurdi keelt ära. Ma unustan ära, sest ainult emaga räägin ja koolis räägitakse türgi keeles, räägiti ja ülikoolis raamatuid, mida ma lugesin, kõik oli türgi keeles. Ja ma märkasin seda, et kui sa loed või räägid türgi keeles, siis sinu rahvuse kohta õige info ei jõua sinuni. Seda ka märkasin, et siis kui sa räägid türgi keeles ja et sa unustad oma kultuuri ära, et see on ka, jah, mul on nii kahju selle kohta. Peeter, kas sina tunned selle loo ära, mida selle all praegu räägib? Sinu ema ei ole ju ka rahvuselt venelane? Ja mina olen pool tatarlane, minu ema on 100% tatarlane ja temal, mina tean, minu ema oskab rääkida, aga tema ei oska, ta ei kirjuta palju, ta ei loe palju, seepärast, et oli peaaegu samasugune olukord. Et minu vanaema räägib väga hästi, ta loeb väga hästi, loomulikult ta kirjutab, tema kogu aeg kasutab tatari keelt, kui ta suhtleb oma sugulastega. Aga see ei olegi väga populaarne Venemaal. Võib-olla Tatarstanis, kus hästi palju tatarlasi elavad, seal on kõik enam-vähem korras selles mõttes, aga kui minu perekond elas Moskvas, see oligi väga populaarne. See kõik pidi olema nagu vene keeles. Mina mäletan, nagu mina olin väike poiss ja mina küsisin palju oma ema käest tatari kultuurist ja ma mäletan, nagu minu ema ütles, mina olen õnnelik, et sul on vene nimi. Seepärast, et sina saab lihtsalt rahva sisse sulandada. Minu jaoks oli nagu huvitav, aga nüüd ma saan aru paremini, mida sa tahaksid öelda. Aga minu unistus on ühel päeval ka hakkama saada ka tatari keelega, aga probleem on, et ei ole inimesi kellega rääkida. Meil oli Tallinnas üks tatari kohvik, kus olid tatarlased ja mina sain nendega natukene rääkida. Aga peale koroonad kohviku rohkem ei ole. Siis praktikat ka ei ole. Arusaadav, see on siit üleskutse. Ma saan aru, et selle all sina oleksid rõõmus, kui sa saaksid kurdi keeles kellegiga rääkida ja tatari keeles, kui keegi seda videot vaatab, siis võtke ühendust, andke märku ja anname Peetjale ja selle allile selle võimaluse. Aga läheme nüüd natukene nagu sellesse meie tänasesse päeva nagu sügavamale sisse. Ekaterina, kui tihti sa oled märganud seda või kas sa oled märganud seda, et meil eestlastel on tekkinud või Eestis siin on tekkinud vene keele suhtes mingi selline, ma ei tea, kas hirm, kas see on mingi selline, võib-olla kõige lähem sõna, mille ma leian, on nagu selline põlgus. Oled sa märganud seda? Vene keele suhtes, vene keele rääkimise suhtes, võib-olla mõnikord isegi vene keele nagu rääkijate suhtes. Mina isiklikult küll mitte, kuni sõda algas Ukrainas. Ja siis ma olin reisil sel ajal ja siis ma tütrega rääkisin vene keeles, kuigi me eesti keeles räägime kodus. Aga temaga ma räägin ja siis ma kuulsin, kuidas teises laudkonnas restoranis olid poolakad ja nad läksid selliseks pingeliseks. Aga tegelikult kuni selle sündmuseni ma ausalt öeldes enda suhtes küll ei tundnud mingit diskriminatsiooni ja sellist põlgust või hirmu. Siin oli ka hästi öeldud, et kui sa hakkad eestlasega ükskõik missuguse suure aktsendiga rääkima eesti keeles, see on tohutu austus sinu vastu. Issand jumal, sa oled ühe suure riigikeele esindaja, oled ära õppinud minu väikse riigikeele, suur austus sulle kummardusmaani. Et see on tõesti, et peaasi, et räägi. Aga peale selle sõja algust, et mis tundeid see sinus tekitab, et see
puudutab või see suhtumine puudutab sind ja sinu nagu siis emakeelt? No see on laiem teema, aga väga suurt kurbust. Sest nagu ma ütlesin, et ikkagi jah, mul on mitu põlvkonda on siin Eestis üles kasvanud ja mina samuti, aga jah, mul on kohutavalt piinlik ja üldse kurb seda tunnistada, et ma olen kuidagi jah, seotud sellega ja ma loodan, et see varsti lõpeb ja kõik. Aga muidugi jah, seda nagu maha sammutada ei saa, mis seal nagu toimuma pandud võimu poolt. Aga jube kurb on ja ma tegelikult sellest väga ei räägi, ei taha rääkida, et see tekitab väga sellised sügavaid emotsioone minu sees kindlasti ja. Petja. Ja, teema on hästi lai ja mina juba unustasin, mida ma tahasin öelda, seepärast, et sa küsis mind Petja. ja mõte lendas lihtsalt peast välja. Aga mina saan öelda, et mina mäletan, kui ma kolisin Eestisse, minul oli mitu nagu asjad, mida stimuleeris mind väga kiiresti alustada rääkida inimestega. Ja üks mida mis stimuleeris mind, oli selline asi, et mina tahaksin näidata inimestele, et mina austan neid. Et mina teadsin juba hästi palju, et olemas selline venekeelne ühiskond, kes oli täitsa teistsugune kui sinu perekond. Inimesed, kes ei rääkinud eesti keelt, kellel ei oligi soovi rääkida eesti keelt, kes ei armastunud Eestit, kes ei aastanud Eestit ja Eesti inimesi. Ja minul oli selline hirm, et kui kui minu emakeel on vene keel ja mina räägin kindla vene aktsendiga, aga halvasti eesti keeles, või üldse ei oska, võib-olla inimesed alustavad mõtlema, et mina üks nendest. Aga mina ei tahtnud seda. Mina tahaksin väga kiiresti näidata, et mina olen inimene, kes ei ole sellest seltskonnast. Ja kui olemas selline olukord Eestis, et on olemas need inimesed, kes ei austa Eestit. Peale sõja algust, aga tegelikult sõda oli alanud aastal 2014, aga kui see oli muutunud, see olukord oli muutunud 2 aastat tagasi. See olukord Eestis oli muutunud halvemaks selles mõttes, et siin vene keel oli päriselt muutunud agressori keeleks. Seepärast, et on olemas selline suur osa inimesest, kes on tegelikult kuskil sees, on siiamaani kahjuks kuuluvad mitte Eestisse, aga Venemaale. Nende südamed on seal, nende mõtteviis on seal, nende väärtuseid on seal. Ja selles mõttes olukord vene keelega Eestis oli muutunud halvemaks. Kui sa alustad kuskil rääkida vene keeles, keegi ei oska öelda, millest ühiskonnast sina oled. Kas sa oled normaalne, aga normaalne eurooplane Eesti väärtusega või sa oled sellest ühiskonnast, kes siiamaani VPN-iga vaatavad vene kanaleid ja ootavad vene tanki. Selles mõttes olukord võib olla Eestis on halvem kui kuskil Prantsusmaal või Inglismaal, kus ei ole selle probleemi. Aga kui siin on, probleem on kahjuks olemas. Ja mina ise tean, kes minu naabritest vaatavad vene kanaleid, seepärast, et see on lihtsalt näha või on kuulda. Ja mina tean, et see juhtubki. Ja mina tean, et me elame erinevates, mitte mullidest, me elame erinevates maailmades. Aga kui sa oled venekeelne inimene ja sa tahaks kasutada vene keelt, sa peaks alati olema plakatiga, et kes mina olen. Seepärast, et kui sa ilma selleta, on väga raske aru saada, kes sa päriselt olen. Ja lihtsam rääkida eesti keeles. Kas mul on selle kohta, jah? Et välismaalasena väljaspoolt vaadates ma võin öelda, et
tõesti, eestlastel on õigus seda öelda, et meil on Eesti riik, siin räägitakse eesti keeles. Näiteks mina olen kurd, ma Türgis seda ei oska öelda, et okei, mina olen kurd, elan Türgis ja ma ei õpi türgi keelt. See ei ole normaalne, aga ma arvan, et kui me motiveerime, kui eestlased motiveerivad inimesi keele õppimisega, et inimesed õpivad. Mõnedel eestlastel on selline eelarvamus, et venelased ei õpi eesti keelt. Aga mul on päris palju sõpru, kes on vene rahvusest ja nad räägivad väga hästi eesti keelt. Meie koolis on päris palju õpilased ja nad õpivad eesti keelt, räägivad eesti keeles. Et kui me motiveerime, et te ütlesite, kas tekib mingi probleem näiteks tänaval, kui inimesed räägivad vene keeles, välismaalasena, mul on selline tunne, kui me ütleme nendele, et miks te räägite vene keeles, nad ei õpi eesti keelt. Kui me motiveerime neid teistmoodi selle eesti keele õppimisega, nad hakkavad õppima. Kui me teeme nende jaoks huvitavamaks, et ma mäletan, meil oli selle, kui ma hakkasin õppima eesti keelt, oli keelerulett, midagi sellist oli, üks väga põnev, ütleme, see koroona ajal oli väga põnev programm ja sellega me õppisime ja tegime praktika eesti keelt ja seal oli päris palju venelasi ka. Et ma arvan, kui sellest eelarvamusest, kui me ütleme nendega ja kui me ei mõtle, siis inimesed hakkavad õppima. Ja Erle, ma ei tea, kas tõlkija on tundnud seda tunnet, et ta nüüd tegeleb keelega, mida justkui ei taheta selles ühiskonnas. Sest lõppude lõpuks sa ju tõlgid eesti keelde, eks, et siis on nagu asjad hästi. Mis mõtteid ja tundeid see sinus on tekitanud, see olukord, millele Peetja nagu väga värvikalt viitas? Ja see on tõesti tegelikult hästi lai teema ja hästi traagiline. Ma olen mõelnud selle peale, et see tõlkija ju suudab sisse elada sellesse teksti ja sellesse teksti tagusesse, ta ei teeks ju seda muidu. Ja mul on nagu väga tõesti kurb, kui ma mõtlen selle peale, et hästi, sõda teeb meie mõtteviisi mustvalgeks. Aga isegi kõige sellisemate mustvalgete niisuguste hinnangute järgi, isegi kui 90%, mis on täiega jamaga, 90% venemaalastest toetab Putinit, okei. 10% sõbrad on 15 miljonit inimest. Mulle meenuvad 1930. aastad Euroopas ja ma ütlen püha Jeesus, kas me oleme seal maal tagasi. Kui me ütleme sõna juut, siis on oih. Me kuulsime ka siit nendest kirjeldustest, et olla normaalne inimene. Me nimetame ümber koole, me nimetame ümber teatreid. Mis selle sõnaga vene, mis sellega siis nüüd nii lahti on? Ja teine asi, mis puudutab seda, et väga paljud vene kirjanikud on tegelikult ise väga hullusti kannatanud. Nad on ise istunud seal sunnide laagrites, nad on nii ära vaenatud olnud, et nüüd me nagu hukkame neid teist korda. See tähendab, me mitte ei tee ainult seda sellist vennatappu nagu nende demokraatia pooldajate vastu, vaid me tegelikult käitume ju täpselt nii, nagu käitusid need 30. aastate timukad ja nagu tegelikult muidugi on käitutud 100 aastaid. Et kuidas me nagu üldse ei õpi või kuidas me väga lihtne on niimoodi tembeldada. Ja mis puudutab seda, et kas minul on selline tunne, et kui ma avan mingi venekeelse raamatu, et kas see on koletiste keel, kindlasti mitte. Ma ei tõlgi Kremli mingisuguseid hääletorusid, eks ole, Sahar Brilepin, keegi ei sunni mind teda tõlkima. Mulle ei ole kunagi meeldinud Maksim Gorki, vabandust väga. See on juba väga selline subjektiivne, aga keegi ei sunni sind tõlkima kirjanikke, kes on sinu arvates nagu, kas siis teemade poolest küündimatud inimesena, mingi asi, mis sulle, eks ole, istu. Ja ma imestan seda, et meil on 2 kirjandusfestivali. Me ei taibanud kutsuda ühtegi välisvenelast. Miks? Nad oleksid meile rääkinud väga põnevaid lugusid sellest, mis tähendab olla dissident, mis tähendab olla siseemigrant. Miks? See saab olema üks häbikoht. Mul on selline tunne.
ja veel kord, kindlasti on olemas neid, kes on kurjade plaanidega, kes ei taha integreeruda. Ja veel üks asi, ma saan ka väga hästi aru nendest eestlastest, kui sul on isiklik kogemus, kui sa oled näinud, kuidas sinu perega on käitutud, see on midagi sellist, mis on sinu, ma ei tea, viimses veretilgas, sa ei suuda andeks anda. Ja siin ei ole ühtegi õigustust, lohutust ega nii on. Aga kui meie kütame kaasa seda hüsteeriat, meil ei ole tegelikult seda veretilga kogemust, siis me põlistame seda surma ja hävingut ja vaenu lõpmatuseni. Me isegi loome sellele puule uusi oksi, ma ütleks. Miks? Kelle vastutusel? Pigem ütleme siis nendele nii-öelda 10%, tulge meiega, me aitame teid, nii nagu Eestit aidati 70-ndatel, 80-ndatel saatsid rootslased siia igasuguseid põrandaluseid materjale, meil oli Ameerika hääl, eks ole. Mõtlemise koht. Nagu nendes hetkedes, kus leitakse Puškini värsi ridades midagi ikkagi üles, et kuidas sa seda siis nagu lahti mõtestaksid, eks ju, et täna ma usun, et Eestist ei ole raske leida inimesi, kes ütlevad, et juba Puškin viitab sellele, mis praegu Ukrainaga toimub. Aga Puškin on vene kultuuris tegelikult Priiuse laulik. Puškin oli aadlimees. Puškin oli mees, kes hindas ausõna. Tal olid olemas teatud printsiibid. Ja mis puudutab seda kuulsat luuletust, mida kogu aeg tsiteeritakse, et vene slaavi ojad voolavad Vene merre. Vabandust väga, aga see on küsimärgiga, kas nad voolavad. Seal samas luuletuses on read, et 2 slaavi hõimu sõdivad ja teil on jumala ükskõik. Tollal oli Venemaa ja Poola, nüüd Venemaa ja Ukraina. Kas midagi on väga palju muutunud? Kas Puškin oleks pidanud minema samamoodi senati väljakule ja oleks lastud tema kindlasti oleks hukatud, ma arvan. See oleks olnud selline tore näidisprotsess. Ja meil oleks kõik see olemata, kõik need kirjandusteosed. Need, mis panevad meid tegelikult mõtlema. Ja lõpuks ikkagi jõuavad sinu südamesse ja ütlevad, aga sina te teisiti. Et me ei tohi seda kirjandust taandada selliseks meie maailm ongi natuke labastunud maailm võib-olla paljudes aspektides, et ei ole ju niimoodi, et kui ma loen, eks ole, mingisugust muinasjuttu, siis minust saab pärast mingisugune muinasjuttu on väga kurjad tegelikult lood. Olete mõelnud selle peale? Kogu aeg keegi põletab kedagi, jumala eest mingid mürgitatud õuduslood on. Kohutav, eks ole? Siis me tegelikult peaksime selle ära. Ma olen mõelnud alati selle vaese näljase hundi peale, kes pidi vanaema ja punamütsikese pintsisse. Muud süüa ei ole, eks ju. Ja pärast siis kannatad seal niimoodi. Arusaadav täiesti. Petja, ma tean, et sina hakkasid peale sõja algust õppima ukraina keelt. Jah. Miks? Seepärast, et mina sain aru, et ma ei tea mitte midagi sellest keelest ja kultuurist ja mul oli väga suur huvi poola keele vastu. Seepärast, et minu isa poolsed juured on kuskil seal Valgevenes, Leedus ja Poolas natukene. Aga kui ma hakkasin uurima, mis on ukraina keel, ma sain aru, et mulle väga meeldib see meloodia, mulle väga meeldib rääkida ukraina keeles ja mina sain aru, et väga palju põgenikke on praegu olemas Eestis inimesed, kellega mina saan rääkida. Ja mina tahaksin rääkida nendega nende keeles. See oli eesmärk ja minu õppimise tee oli samasugune nagu alati, televisioon, raamatuid, multikaid, seriaalid ja loomulikult, kui ma sain üles leida inimesi, kellega rääkida, mina hakkasin nendega vestelda ka ukraina keeles. Ja nüüd 2 aastat on juba läbi ja mõned ukrainlased ütlevad, et küsivad mind, kust ukrainast sa pärit oled? Juhtub nii. Mida siia nii-öelda vaikselt hakates seda vestlust sadamasse tüürima ja kohe hetke pärast, pole vabandust, ma olen unustanud vaadata teie poole, aga te olete olnud ka väga vaiksed, head kuulajad siin praegu saalis, et kui keegi tahab kohe midagi küsida, siis andke praegu käega märku. Et see käibki niimoodi, et tõstate käe ja teile tuuakse mikrofon ja ongi kõik, saame anda mikrofoni ka, jah? Saame, ainult näpp püsti. Et praegu käsi ei näe, hetke pärast tulen teie juurde. Et kui mõelda selle keele õppimise peale ja selle kaudu selle akna saamise peale, siis
noh, me oleme rääkinud siin, et miks seda on vaja, miks on vaja Eestis eesti keele õppimist, miks on vaja teiste kultuuride mõistmise kontekstis seda keele õppimist. Aga seda Petja nagu näidet natukene nagu laiendades ukraina keele õppimise osas, et kus te veel olete teinud neid teadlikke valikuid? Ma ei tea, Katariina, kas sina oled õppinud millegi sellise pärast, kus ei ole seda, noh, ma ei tea, ratsionaalset vajadust õppida keelt. Me oleme palju rääkinud sellest, et peab, muidu ei saa korterit, eks ju. Aga et näha kuskil veel midagi nii-öelda selle oma keele silmapiiri taga. Ikka, ma proovisin kunagi hispaania keelt ka õppida. Isegi täitsa soravalt rääkisin. No see on jälle see, et ta nagu avardab maailma, et nii vahva mõnikord võrrelda, et hispaania ja inglise ja isegi mõnikord leiab ka eesti keeles väga sarnase tüvega sõnu. Kust nad tulevad, et see on nii huvitav või kuskil viitab ladina keelde. See tõesti nagu annab tunnetada maailma laiemalt. Seto keele õppimine on sulle nüüd andnud ka mingit võimalust maailma laiemalt tunnetada? Kõnele nüüd sellest väheke meile. No ma kõnele küll veidikese. Sest selle seto kultuur palju sarnasem võib-olla ka natuke minu võib-olla selle vene tausta kultuuriga, see õigeusk, mis neil on õigeusklikud kirikud ja natuke nagu kombed selle kõrval ka. Aga tegelikult nad ei ole üldse venelased, nad on ikkagi väga eestlased, isegi palju arhailisemad võib-olla eestlased kui linnaeestlased Mustamäelt. Ja, täpselt ja et meeletult hoiavad oma kultuuri ja see väga-väga meeldib mulle. Aga selle seto keele õppimine, mis meil ka praegu käib, see niisama annab, et kui sa mingi hetk tundsin ka, et ma olen kuidagi Eesti kultuuris ka juba sulandunud ja mängin Eesti teatris ja Eesti näitleks peetakse ja kogu see Eesti kultuur mulle niivõrd meeldib, et miks mitte nagu veel süvitsi minna, et näiteks ühe nagu murdekeele õppida, kuigi setolased ei armasta rääkida, et see on murdekeel, see on ikkagi päris seto keel, see on täiesti eraldi, on ju. See ei ole nagu Saaremurd või Viljandi või Rakvere oma. Aga nad on lihtsalt väga uhke rahvas ka. Et see lihtsalt nagu annab nagu veel võib-olla sellist juurdumis Eesti kultuuri ja niisugust eestistumist ja sellepärast, et kogu selle nagu sõjajuttu nagu lõpuks, et ma tõesti, ma pigem tunnen, et minu kodumaa on Eestimaa, isegi sinul, kes sa tulid, on ju. Sest tõesti, et miks mul kurb, et ongi, et ma ei tahaks seletada kogu aeg, et ma olen see, on ju, kes ma armastan Eestit, on ju. Et ei tohiks lahterdada neid inimesi, on ju. Et kuidagi avardada oma seda armastust Eesti vastu. Ma saan aru, et sinu automaatne vastus, Ritvarts, võiks olla see, et tuleb lihtsalt anda lastele kätte siis telekanalid, näidata seal Vembut ja Tembut ja Leopoldi ja Kana ja siis kõik õpivadki eesti keele selgeks, nii nagu sina Läti piiri ääres, Eesti piiri ääres Lätis elades. Aga kui sa mõtled, ja sinu käest saab seda küsida, sest sa oled olnud vabatahtlik nii-öelda eesti keele partner, eks ju, video kaudu kellelegi, kes tahab eesti keelt õppida. Kas sul on tekkinud mingi arusaam ka, et kuidas meie siin Eestis saaksime asju korraldada paremini nii, et seda eesti keelt oleks lihtsam õppida? Kas sul on tekkinud mingi tunnetus? Siin seal all juba viitas sellele, et kuidas anda nendele inimestele motivatsioon, kuidas motiveerida õppima eesti keelt. Kas sul on tekkinud mingi tunne? Mul on tunne, et kõik Eestis põhimõtteliselt kõik on korras.
ma mõtlesin selle, ma hakkasin eesti keelt tunnustama 3 aastat tagasi, mõtlesin, et mis ma saan teha sellega, liitusin selle keelesõbra programmiga. Mul on oli mentor ja siis 2 aastat tagasi hakkasin mina olen mentor kellelegi, kes on täitsa null eesti keeles. Mõtlesin, aga mis sellega toimub Lätis? Millegi sellist ei ole isegi, Ei ole sellist võimalust, ma tahan online'is rääkida läti keelt kellegagi. Helistan selle Läti keeleagentuuril, meil sellist programmi ei ole. Ma ütlesin, et Eestis on. Räägi siis eesti keelt, mida? Et ma ei näe mingit, ma ei tea, mis veel te võite teha, Kuhu veel te peate, mis riiuli pealt te veel ühes tahate õppeta, Väga hea, meil on paremini kui Lätis. Hea, laudunne, hea kergendus. Ma ei saa aru, mida ta veel, ma ei tea, suruda lihtsalt peale, räägi minuga eesti keeles, kui sa ei räägi, siis ma tuunen posunus. Mis ta võita veel mehed teha? Kuidas sa seda näed, kui sa ütlesid, et motivatsiooni kasvatada, kuidas seda siis peaks tegema? Esiteks, kui ta näed, ta on välismaalane, eestlased, ma ütlen eestlastele, kui ta näed, et ta on välismaalane, tummade juukstega, palun ärge kohe hakkaga temaga rääkima inglise keeles. Mõnikord ma vastan ikka eesti keeles, aga ta ikka tahab minuga rääkida inglise keeles. Automaatselt see tuleb eestlastel, see on tõesti automaatselt tuleb. See inimene, ta tahab praktikat teha. Tehke temaga praktikat. See on väga oluline, kui eestlased peavad. See on sinu enda kogemus ka või? Jaa, et ma töötasin Türgi kohvikus ja mul oli enne seda õpetajaamet ja kui külalised oli meil seal kohvikus ja ma ütlesin nendele, kas teil on aega? Eestlased kohe vaatavad nii. Jah, aga miks? Et kas sa tahad minuga praktikat teha? Ja siis me hakkame rääkima. Alguses nad näiteks tulevad sinna kohvikuse ja küsivad midagi. Ma vastan nendele, nad küsivad inglise keeles, ma vastan nendele eesti keeles. Nad ikka inglise keeles ja näiteks 2 minuti pärast nad märkavad seda, me räägime ikka eesti keeles. Ja siis nad hakkavad eesti keeles rääkima. Et tõesti, ma käisin Saksamaal, bensiinijaamas. Ma räägin nendega inglise keeles, nad vastavad saksa keeles. Ja siis ma mõtlesin, sellist asjas peaks Eestis olema. Ja siis kõik hakkavad lõpuks eesti keelt õppima. Et teiseks, ma töötan koolis. Et tõesti õpetajana ma pean seda ütlema. Näiteks mul on ukrainlased ka. Et alguses ukrainlased tulid klassi ja nad mõtlesid, et mõnikord ma räägin nendega vene keeles, aga ma ei oska vene keelt. Ja siis lõpuks nad said aru, nad peavad eesti keelt õppima. Et õpetaja, kui õpilastega räägib, näiteks kui tal on raske selgitada, kui ta räägib vene keeles, siis nad ei õppi. See vajadus ei teki. Et me peame tegema niimoodi, eesti keel selle praegu, kui on haridus eesti keelne, siis ta peaks olema eesti keelne. Et minu ukrainlased, nad praegu räägivad väga hästi eesti keelt. Alguses nad lihtsalt küsisid õpetaja, kas možna klassi? Et ma ütlesin, ei, ma ei saa sellest aru, mida te küsite. Nad proovisid. Lõpuks nad said aru, õpetaja, kas võib klassi? Jah, nad õppisid niimoodi. Et see ka peaks olema hea viis õpetada nendele eesti keelt. Ma saan aru, et selle all sa oled isegi et eestlased õpiksid isegi valetanud neile. Mingitel hetkedel, kui nad on küsinud sinu käest või püridnud inglise keelt rääkida ja siis sina oled vastanud, et ma ei oska inglise keelt. Tõesti, ma mõnikord valetasin. See on minu süü, aga jah, ma lihtsalt tahtsin praktikat teha, sest inimestel on lihtsam. Sa käid töötukassas, kui sa oskad inglise keelt, ta kohe seletab, siis asi läheneb, siis muidu on väga raske, et ta selgitab uuesti, aga ma ütlesin, ei, ma ei oska inglise keelt. Näiteks, kui nad helistavad mulle, nad proovivad inglise keeles selgitama. Ei, ma ei oska inglise keelt. Aga mis keeles? Türgi keel ja eesti keel. Muidu nad ei oska türgi keelt ja nad hakkavad eesti keeles selgitama. Päevad proovivad ja minul läheb hästi ja siis ma õpin kiiremini. Erle, kuidas sulle tundub?
kas sul on midagi, kas sa näed midagi, mis me jätame võib-olla tegemata, mingi võimaluse kasutamata selleks, et Eestis oleks lihtsam eesti keelt õppida? Ma ei tea, ma arvan tegelikult seda, et inimene peab ka ise tahtma. Me siin kõikidest nendest lugudest ju kuuleme seda, et sul peab endal ikkagi olema see valmisolek, et mitte keegi ei saa sulle seda niimoodi suhu toppida, et ma lihtsalt filoloogina olen näinud tõepoolest väga palju erinevaid õppimisviise. Ma mäletan, minu kursusekaaslane oli selline, et tal olid sõnad välja kirjutatud lipiku peale ja ta võis neid täiesti mehaaniliselt meelde jätta. On ka selliseid inimesi. On selliseid inimesi, kes õpivad läbi laulu, eks. On selliseid tegelasi, kes kõik need filmi vaatamised, mis te olete siin nimetanud, et tegelikult peaks olema hästi dünaamiline see õpe. See peaks tegelikult tekitama selles õppijas, ta peaks ära unustama, et ta õpib. Tal peaks tekkima selline tahtmine midagi öelda. Et ta ei mõtle sellele, et ma ei oska, ma ei tea, ma teen vigu. Ma nii väga tahan öelda. Et see on selline väga emotsionaalne. Mina tahaks lisada, et üks asi on endal soov, aga näiteks mina otsustan homme kolida Prantsusmaale. Mul ei jää mitte midagi muud, kui ära õppida selle keele ära. Soome täpselt samamoodi. Ma arvan, see on pigem selline, seal riigis mul ei anta tööd, kui mul ei ole keelt suus. See on see piits. Ma arvan, meil Eestis lihtsalt on vähe piitsa antud nende inimestele, kes ei pinguta. Üks asi on soov, aga teine asi pinguta. Et võib-olla mõnel tõesti ei tekita, vaatabki need VPN-iga, kuidas sa ütlesid, televiisorit on ju, teise riigi televiisorit. Siis tal on vaja piits anda. Ma muidugi ei kujuta ette, mismoodi sa seda ette kujutad seda piitsa. Lihtsalt ongi natuke pingutada neid võimalusi, et tööd saada, et võib-olla siis soov tekib. Sellepärast, et me ei saa ju nende peadesse ka sisse vaadata, et millised neil kultuuriväärtused on. Tõesti, sa ei saa sundida kedagi midagi armastada, on ju. Et ta peab ise selleni jõudma, aga siis sa pead vähemalt kuidagi lükkama, päriselt lükkama, mitte niimoodi, et meil on soovituslik. Meil on soovituslik. See on kohustuslik. Ja nagu räägitakse, et armastus tekib ka aja jooksul. Kas pole nii? Tee tööd, näe vaeva ja tuleb armastus. See on väga õiged sõnad, see käib kõige kohta. Keele õppimine pidi olema loomulik perekonnas, nagu sinu perekonnas. Kui riik oli muutunud, see ema ütles, et meil on oma riik. Ja milline kliima on perekonnas, nii pidi mõtleb ka laps. Ja kui näiteks mina ütlen oma pojale, et me oleme Eestis, siin on Eesti riik, siin on kõik eesti keeles. Nii põnev, et mina olen koos teiega praegu, mitte oma mullis kuskil vene mullis, mina olen teiega. See on nii põnev, see on lahe. Ja meil on olemas vene teater, meil on olemas vene raadio, meil on olemas vene televisioon. Mitte seepärast, et sina, mu poeg, ei oska eesti keelt. Lihtsalt seepärast, et miks mitte, meil on suur venekeelne ühiskond. Las olla, aga me oleme Eestis. Ja see ongi väga tähtis. Kui laps kasvab üles ja teab, et me oleme Eestis, meil on olemas eesti keel ja me suhtleme oma vahel eesti keeles. Perekonnas võib olla kodus vene keeles, aga teistega eesti keeles, see on loomulik. Siis küsimusi ei ole. Ja väga tore, et praegu meil ei ole rohkem 2 kooli. Meil ei ole 2 ühiskonda. Väga lähe tulevikus meil ei ole 2 ühiskonda. See võtab natuke veel aega, aga sinna oleme lõpuks. Ja, me liigume selles suunas ja ongi väga tähtis. Ja, see on väga õige tegelikult, mida tehakse. Mulle väga meeldis see, mis Erle ütles, et peab olema ka nagu erinevaid meetodeid ja lõppude lõpuks keeleõppe juures ilmselt kõige keerulisem ongi saada kätte see keel, mis aitab olla loomulik, saada hakkama tänaval. Ja ma tean, Ritvarst, et sul on täiesti konkreetne harjumus nii-öelda täiendada ja kuulata seda nii-öelda tänavakeelt. Kus kohas sa seda siis seal Riias olles hangid peale selle, et sa käid lantimas eestlasi kuskil, kellega proovida vestelda tänavatel, eks ju. Et kus kohas sa siis selle tänavakeele kätte saad? Ma kuulan sellised mitte head raadiosaadet, kus räägivad sellised
jalgpallifännid omavahel nagu. Ja siis mis raadiosaade siis on? Laupäeva hommikul onu Veikoga ja tädi Horroriga. Onu Veiko ja tädi Horror on sinu hommikused laupäeva? Ja iga hommik juba ma ei tea mitu aastat kella 10 hakkab peale nagu 2 tundi. Ja see ongi niimoodi, ma tunnen seda huvi. Minu jaoks, kui ma ei rääki eesti keel, mul keegi palka ei võtta maha. Keegi mulle ei maksa, et ma räägiks eesti keelt. Siis mul on mingi nali peab olema sellest, mingi huvi, peab olema. Mis? Teeks nälja siis eesti keelega, mängiks selle keelega. Ja siis saabki nälja. Istun, seisan järjekorras mingis Eestis piiri ääres ja siis poisid tulevad. Kus on järtsi algus? Mis on järts nagu? Järjekord see on nagu, see ongi nagu niimoodi, saad aru. Poisid, mis rääkivad selles bussipeatuses omavahel mingid, mis nad rääkivad? See on ka eesti keel, see on nagu huvi. Mis viimane kõige parem sõna on, mille sa oled saates saanud? Ei saa öelda. Ei saa öelda? Pärast tuleks piiks peale panna siin. Ma ei tea nagu. Ma välitan nagu need stand-up comedit ja siis seal ka palju nagu sellised uued sõnad tulevad. See on praegu, nad on nagu ei ole head. Mingi 5 aasta pärast, see on ma mõtlen, panevad nagu subtiitrides. Kes su Eesti lemmik stand-up koomik on? Harri-Mati Mustonen nagu. Palun väga. Harri-Mati Mustonen üle piiride nähtus, isegi Lätis tuntakse. Või vähemalt Ritvars. Kuulge, suur aitäh selle vestlusest praegu. Kas on tekkinud saalis kellelgi mingi mõte, mingi repliik, mida tahaks jagada, mingi küsimus, mida tahaks küsida selle pika mõttekäigu pinnalt, mida siin üheskoos laval olles veeretasime? Aivi, ma ei tea, kuidas sinul on püssirohtu, tahad midagi juurde öelda? Ei taha praegu. Üleni. Suur aitäh siis teile, head kuulajad, ja loomulikult ekstra suur tänu selles vestluses siin osalejatele ja sealtpoolt alustades Erle Nõmm, suur tänu, Pjotr Žužkov, Ritvars Menniks, Jekateriilian Linnamäe ja Celal Ildrim. Suur tänu teile selle vestlusest, head sõbrad, see oli siis järjekordne episood ERMi vestlussarjast Võime rääkida ja keel on aken ühiskonda oli seekord siis selle jutuajamise pealkiri. Ja ma usun, et siit sai noppida neid mõtteid, mismoodi ja kuidas ühest küljest tunneb ennast Eestis Eesti emakeelena mitte rääkiv inimene ja mida me ühiskonnana saaksime siis teha, et siin see eesti keel paremini leviks ja paremini kasutatud saaks. Aga siin praegu sellele vestlusele joont alla tõmmates on hea meel lubada, et veel selle aasta numbri sees jõuab teieni kindlasti järjekordne episood, mida me aasta lõpupoole, siis kui umbes november on käes, asume salvestama Narvas. Aga praegu kõigile ilusat suve ja kohtumisteni taas. Aitäh!